Hamile TV'den herkese merhabalar. Bu videomuzda hamilelikte öksürüğü konuşuyoruz. Doktor Bülent Uran sorularımızı yanıtlıyor. Hamilelikte öksürük şikayeti zaman zaman karşımıza geliyor. Tabii neden öksürdüğü önemli hamilenin. Bu nedenle de eğer ateş varsa, sürekli boğazda yanma varsa öncelikle bir doktora muayene olmak gerekiyor. Yok bu daha çok tahriş öksürüğü ise, yani alerjik durumlara bağlı ise yine tozdan, topraktan, ev tozundan özellikle uzak durmakta yarar var. Bunun dışında değişik nedenlerle de sebepsiz öksürükler olabilir. Özellikle sigara içilmesi ya da sigaralı ortamlarda durulması da yine boğazı tahriş edebilir. Öksürüğe karşı çok boğucu ise öksürük, yani kişinin günlük yaşantısını rahatsız edecek düzeyde ise tabii ki öksürük kesici şuruplardan yararlanılabilir. Hamilelikte zararlı mıdır? Tabii ki potansiyel olarak her ilacın zararlı olma ihtimali var ama bu sefer de sağlıksız olmak, sürekli öksürük içinde olmak, yeterli nefes alamamak da bebeğe zararlı olacaktır. Bunun artı taraflarını, eksi taraflarını değerlendirmek gerekiyor. Hangi öksürük şurubu hamilelikte zararsızdır? Bunu mutlaka hekiminize danışın. Kendi kafanıza göre daha önce kullandığınız, evin bir kenarında köşesinde kalmış şurupları kesinlikle kullanmayın. Hem günü geçtikçe bu ilaçların etkinliği azalır, hem de belki içinde bebeğinize zararlı olabilecek bir takım kimyasal maddeler vardır. Onun dışında bol bol su içmek, ılık su içmek, limonlu su içmek, ballı limonlu sular içmek anekdotal olarak öksürüğe iyi geldiği bilinen basit doğal karışımlardır. Anekdotal diyorum, yani çok fazla bilimsel araştırması yapılmamış. İşte kulaktan kulağa tavsiye edilen bir takım karışımlar var. Bunların içinde tarçın, ıhlamur, elma, limon, zencefil gibi bir takım bitki çaylarında yararlı olduğuna dair gözlemler var. Bunlar denenebilir. Bunların denenmesinde bir zarar yok. Bitkisel çaylar, özellikle çok iyi bilinen bitkisel çaylar, bol kullanılan işte ıhlamur gibi, adaçayı gibi, tarçın gibi, limonlu yeşil çay gibi, bunlar herhangi bir zararı olmayan basit doğal bitkilerdir ve bedendeki biraz tahrişi azalttığı gibi bağışıklık sistemini de güçlendirecektir. O nedenle birincisi bol istirahat, tahriş edici ortamlardan uzak durmak, bol sıvı almak çok önemli. Gargara yapılabilir. Tuzlu suyla gargaralar da öksürüğe iyi gelecektir. Ama hiçbir çare bulamıyorsanız öncelikle doktora muayene olmak gerekiyor. Ondan sonra da ilaç veriyorsa da o ilaçları pastil gibi boğazı yumuşatan, hafif orada uyuşturucu etki yapan pastillerden yararlanılabilir. Sağlıklı günler dilerim.